Wah! Thwnglai nai tongo Behelabari, twma chwng tamo Khowai na. Hwnkhe aroni tole chini dol rok bo joto phaijak. Hwnkhe thwnglai nai. Ang sai khna gare. Kisa nobar rok phaijak kwchang kwchang. Aswkno. Nini performance rok bo bahai nini? Kaham no wansuk la. Takhuk bahai. Bo field nugwi bo bahai ma tongna ne? Sai khna. Ang field to naiya kho, ang tak nai nung sawana. Bolok. To borok phainai rok chwng oro khela khainai mani tas decoration rok khlai tongo. Hwnkhe o decoration khaimani pore se khela start wngnai, bono EM phainai, MDC phainai, hwnkhe to belai khela cholinai late wng thangnai, abono chwngno belai dorwi twi phaikha ta. Hwnkhe o playground no nugwi ang khe aswk to chajak liya hai se wng tongkha field. Chini tei kaisa team bo sok phaijak chini amo Tulasikhorni block ni khe dara. Dara nwngle o field rokni condition bahai khe ma tongkha ta? Mo field ni condition ani mote khe belai chaya, obo mat ni kaisa quality wngliya, obo pitch somboto kwtal twi rijak, tei pitch je international batting ni pitch buya na bowling ni pitch buya. Omo, iyang ni condition to nai naidi. Obo ki kaisa player eligible khe kaisa best quality o jaga performance khai de mano nai. Pura ha se uri sai tongbai na? Tei obo rural bai jodi wngkor rikha hwnkhe teisa chakha. Ang mate norokno nai naidi je public rok obo Khowai sub zone ni under o khela. Ani mote khe ani opinion ta. Ang khe ani je personal performance o jaga wngya khe kha khaio ta. Jokhon hambai jo. Duski sub zonal ni chini jersey bahai ma tongkha kisa nai nai di. Hoi. Duski sub zonal. Tei playground o to sok phaijak no already. Thebwi wngwi tongma jing hai jaga ta de. O sida na de obo ni chini team rok bo sok phaijak joto ready. O chuma khe kibire bodla dari tara. Belai kaham wngya nai kha khlai. Bodla dari. Saksa tongo. Nai tongma di chini omorok. Mane ka somortok phai tongha. Chini opponent team khe opposite team khe omorok. Omo khe chini team, chini team rok tei joto ready khailai tongo. Baksa baksa gamsa rok tobo jangwi jangwi pant simi rok khlaiwi change ma khaikha. Eko mo bo haino bo langta singjak pura. Phunukdi. Raju bhai. Le jotono tak omo khailaigani. Jersey bahai kha no naithok kha sabai gara de. Colour. Colour naithok kha na. Sir tono cricket tei bowling khainai tei batting bo khainai. Sir Kompol Koloi bai Sir Chittaranjan sir. Jotono sohojogita chwng sano. Khelano ui ui khai. Sir Komol Koloi bo bowling khaiganai tongo. Batting hinkhe Sir Chittaranjan sir. Ei matro chwng nukha chini. Tabuk khe Sir Komol Koloi bo batting khainai. Wide ball, wide ball hwnkhe nangrwkliya. Tei waisa again chance ma phinai. Tola Sikor bai, Tola Sikor song swkang bat khlaikha. Boroni run khe 215 run. Chwng target mankha 216 ma khlainai 20 over o. Field chikon ni bagwi belai run kwbang thango. Tak chini ball ni performance to paikha, tak batting ni performance bahai wngno ma nainai. Chini opening Omito Rupini tei Sambol. Best of luck. Accha se khelo. Local. Camera hayani bagwi kaham khe nukjaya bowling Ishan Sharma local. Dance, ye chhakka wala ka dance hai re. Player, opening ang bai out khaijaknai amo bari ring tongo. Over 102, 118 run tokmani ulo kisa rest khailaijak. Thwng tongo, tak chini khela bwskang agok tongo. Tei chwng tei 100 run se nangsigo chwng, 98, tei 98 8 over o. 6 ball o 10 run nangkho jitina bagwi. Last over. Belai no uanama singcha khela. Chini coach rok, chini team rok belai no uanajak. Pai gini ni paiya. Kosom bai bai ang tongha. Belai no bwkha dwk dwk. Batting Gumon Debbarma. Pai no siliya. Sabo painai sabo paiya siya kho. Bolo 3 run. 4 bolo 3, 4 bolo 3. Pinto. Duskir jitina hinkhe tei. 4 bolo 3, ek, ek phano tiki de. Jodi kisa. Stamp twi phaijak kha. Duski, tak twi modu bai. Semi final thwngnai. Oi, mwsalai de. Wah! 216 run complete. Tula Sikol bai. Tula Sikol bai. Tabuk twi modu bai thwngna nai tongo. Twi modu songni team le. Sophaijak paile ha, chwng ekta match to paigwla ha, tak semi go thangna nai tongo. Semi thwngla ha khe se, semi thwngwi amthani Tula Sikol bai thwngmani chwng Duski le Mister Ananto Rupini, bo half century ni bara khlaikha, 56 run khlaikha. Tei bini performance belai kaham kha. Ani tini performance haliya. Lasima zonal ni team rok jotono kha mokjak, tei jotono kha thwlaijak. Aswk khela kaham. Aswk khela kaham thwngmani ulo tei waisa haino hai harimani bagwi jotono moklaijak. Ang hwnkhe dino duita khela thwngna rok bohot khub sombhob kom, sombhob kom jaga ani tei. Hwnkhe chwng toba kaisa match o to Tula Sikol ni to 216 no target complete khai paimani. Chini coach bo belai no kha thwijak. Hwnkhe dino duita khela thwngnai rok to belai no kosto wngo. Hwnkhe chwngno abo khe mwthangmani chajak ya ta. 20 over ni khela thwng pai tei waisa twi, tei waisa thwng phinai hwnkhe ba aswk thwngmani sombhob wngya. Omono wng sinai tini last video. Tei ani vlog video rok jotono kwrwngwi nailai tongdi. Ani kisa support khaikha khe sanai, ano subscribe rok nangya.